Pemirsa kahanan pengerau warsa anyar ring Pantai Kuta Badung kekan tenang ramya. Kuta sana sepi sangkaning wasana COVID-19 rahinan ADB kerauhin akeh wisatawan domestik untuk mengkilangin pengerau warsa anyar. Kahanan pakeling warsa anyar ring Kuta Pamakas ring Jalan Pantai Kuta ke Kantenang Ramya. Akehan sane rauh saking wisatawan domestik sane libur ring Bali tur nginep ring wewidangan Kuta. Ya diastun nenten Ramya sekadi warsa sedurung nyane kahanan inucap janten ngawinang pariwisata ngelimbak. Wisatawan domestik saning Ramyang genah ring selantang Jalan Pantai Kuta ngawinang lalu lintas padat ya diastun nenten macet. Kuentenan wisatawan sani mengkilingin warsani anyar nagingin antuk melancaran ring Jalan Pantai Kuta tur pesisi Pantai Kuta. Sili tunggal genah sani akeh kerauhin wisatawan domestik inggih punika Mall Beach Walk sani magenah ring ajeng Pantai Kuta. Pakiling warsa anyar ring Pantai Kuta janten pindah ke Gatra Becik antuk widang pariwisata. Pamekas majeng pengelola hotel miwah restoran. Pengerauh wisatawan sani ramya sampun katureksain saking keamanan. Pamekas TNI Polri antuk nambakin krama mapupul. Ya diastun ring Jalan Pantai Kuta ramya nanging dahat sepin yening sayang ring widangan jalan legian miwah seminyak. Ring warsa sedurung nyani ketah margi macet, nanging ring warsani mangkin akeh toko sampun matutup, tur wisatawan nenten banget akeh. Riase Bali TV.